Les étoiles scintillaient comme des diamants dans le bleu d'un ciel d'été. Mowgli était assis devant le feu de camp et regardait les étincelles s'évanouir dans la nuit. Il entendait des loups hurler dans le lointain. Autour de lui, tout était silencieux. Seul le bois qui brûlait craquait doucement. Un gentil petit singe, l'un des nombreux enfants du roi Louis, vint s'asseoir près de lui dans la clairière. En riant, il essaya d'attraper le croissant de lune qui se promenait dans le ciel. « Tu crois que c'est une banane, n'est-ce pas ?» dit Mowgli en souriant. Mais Mowgli s'aperçut que le singe avait été attiré par autre chose. Il y avait une vague lueur orange dans le ciel, et elle s'approchait d'eux à une vitesse étonnante. « C'est une boule de feu !» se dit Mowgli. Quand tout à coup, la boule de feu s'écrasa dans la jungle. Des branches se cassèrent, des feuilles se froissèrent, des animaux crièrent et au silence succéda la panique. Heureusement, le vent dirigeait le feu vers la clairière où il s'éteindrait de lui-même. Entre-temps, les oiseaux, singes, ours et éléphants se précipitèrent hors de la forêt. Ils étaient désorientés et très effrayés. Tout à coup, Mowgli pensa à son vieil ami Balou. Où était-il ? Il dormait toujours comme un loir. Si personne ne le réveille, il pourrait bien brûler vif. Il fallait que Mowgli fasse quelque chose. Il bondit courageusement vers l'incendie qui faisait rage, en se baissant pour éviter les branches en flammes qui tombaient. Toute la jungle semblait peinte en rouge feu. Mowgli allait devoir rebrousser chemin, lorsqu'il aperçut Balou qui somnolait près du vieux puits, avec un caillou en guise d'oreiller. L'arbre qui était derrière lui était déjà en flammes. Mowgli donna une bourrade au vieil ours, ce qui le réveilla immédiatement. Mais le feu était si intense que la fourrure de Balou commençait déjà à roussir. Mowgli et Balou semblaient perdus. Alors, au dernier moment, Mowgli poussa Balou vers le vieux puits. Ils sautèrent dans l'eau. Il était grand temps, car les flammes commençaient déjà à les lécher. Fatigués et trempés, ils passèrent la nuit à l'abri. Mowgli perchait sur les solides épaules de Balou. Lorsque le soleil se leva, ils étaient épuisés. Mais en sortant du puits, ils virent que le feu s'était éteint, arrêté par la clairière comme le pensait Mowgli. Les oiseaux chantaient à nouveau dans les arbres, et la vie reprit bientôt son cours normal dans la jungle. Mowgli et Balou se mirent à jouer au soleil.